Oh yeah, petit mec. Oh yeah. Si tu ne connais pas encore T-Mec, oh yeah, T-Mec, c'est un petit gars comme un coco sec. Le cours des aventures n'est jamais assez. Et des pépins, y en aura toujours plein. La pastèque. C'était une forêt magique. Chaque année, les arbres donnaient naissance à des petits hommes. Des petits hommes tout en bois. Les hommes bois s'étaient alors installés sur la côte. Tous les jours, ils allaient se baigner à la mer. Les petits hommes bois aimaient se tremper dans l'eau salée, car le sel les protégeait des maladies et leur permettait aussi de ne pas vieillir. Quand le soir arrivait, les hommes bois se réunissaient autour d'un feu. Et ils se racontaient les fabuleuses histoires de leurs ancêtres, les arbres de la forêt. Une année, les arbres de la forêt donnèrent naissance à une petite pirogue. Les hommes bois accueillirent le nouveau venu avec allégresse. Tout le monde voulait jouer avec la petite pirogue. Quand le soir tombait, quelle animation berçait les petits hommes bois assemblés autour du feu. Mais un matin, ce fut la stupeur. La petite pirogue avait disparu. Petit Mec écoutait les mamans raconter des histoires extraordinaires sur tout ce qui se passait au village. Et dans les villages lointains et même dans des villages inconnus. Bercé par la mélodie des discours, Petit Mec s'endormit. Soudain, les appels attirèrent l'attention de Petit Mec. Au bord de la mer, Petit Mec rencontra des êtres très curieux. Ils avaient sa taille, mais ils étaient tout en bois. Ils venaient sûrement d'un village lointain, se dit Petit Mec. « Je peux vous aider ?» questionna le petit garçon. As-tu vu notre pirogue ?» répondit les hommes bois. « Je vais la chercher avec vous » proposa Petit Mec. Tout le monde chercha donc la pirogue comme il le pouvait. Sous les herbes, la pirogue n'y était pas. Dans les branches, la pirogue n'y était pas non plus. On chercha encore, on chercha. Rien à faire. La pirogue avait disparu. Le soir, autour du feu, c'était la tristesse qui gonflait les cœurs.
Un des hommes bois se leva et dit « La pirogue n'est pas avec nous, c'est que quelqu'un l'a volée. » Un autre homme bois se leva à son tour. Si quelqu'un a volé la pirogue, c'est un inconnu. Un autre encore se dressa pour gronder. C'est un étranger qui s'est emparé de notre pirogue. Et tout le monde, debout autour de Petit Mec, scanda. C'est toi! Tu as volé la pirogue! Voleur de pirogue! Voleur de pirogue! Voleur! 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 Et honteux, le petit garçon quitta le village au milieu de la nuit sous les huées. Petit Mec était si humilié qu'il n'osait même plus rentrer chez lui. Assis au bord de la mer, il ne savait plus ce qu'il devait faire. En écoutant la mer, Petit Mec se mit à comprendre le chant des vagues. Les vagues racontaient des histoires extraordinaires. Et puis, elles récitèrent la malheureuse aventure de la petite pirogue. C'était une petite pirogue qui était née dans la forêt. Ses parents l'avaient confiée à la tribu des hommes bois. Les hommes bois étaient gentils et elle s'était bien amusée avec eux dans les vagues. Puis, le soir était venu. Les hommes bois avaient regagné la grande case. La petite pirogue se retrouva bien seule, toute seule. Et pour la première fois au monde, la lune vit des larmes couler le long du tronc d'un petit arbre. Des larmes qui allaient se fondre dans la mer. Alors, la petite pirogue s'était décidée à repartir vers la forêt, auprès des siens. Elle remonta la rivière pour atteindre la montagne, et c'est là-haut que s'était échouée la petite pirogue. Seule, au milieu des cailloux. Petit Mec remercia la mer pour lui avoir chanté cette triste histoire. L'aube se levait. Petit Mec était décidé à aider la petite pirogue. Il s'approchait maintenant du village. « Voleur! Voleur !» hurlèrent aussitôt les hommes bois. Petit Mec retenait ses larmes, tant l'accusation était injuste. Sur une branche perchée, il harangua alors la foule. « Hommes bois, les arbres de la forêt vous ont puni. Ils vous ont confié une belle petite pirogue. » Aussitôt, les insultes s'arrêtèrent. « Mais vous ne l'avez pas respectée, » reprit Petit Mec. « C'est pourquoi la forêt a rappelé la pirogue. » « Oh !» s'exclamèrent les accusateurs. « Mais sur les cailloux de la rivière, la petite pirogue s'est échouée, comme vous avez échoué à vous occuper d'elle. » Ah ! Se lamentèrent les hommes bois. « Allons la chercher, protégeons-la et prenez soin d'elle à présent. » « Oui, oui !» acclamèrent les hommes bois. C'est ainsi que Petit Mec accompagna les hommes bois jusqu'à la rivière. Là, ils trouvèrent la petite pirogue
seul au milieu des gros cailloux. Et tout le monde redescendit au village en criant de joie. C'est depuis cette histoire qu'on remonte toujours les pirogues sous les arbres. Comme cela, elles retrouvent leur famille, les arbres, durant la nuit. Le grand-père sourit à la fin de l'histoire de son petit-fils. Il dit alors: celui qui accuse les autres est le premier responsable de son malheur et du désordre. L'innocent ne crée pas le désordre. Ainsi, Petit Mec avait appris que la vie est quelquefois parsemée d'erreurs. Mais en évitant les vexations et les rancœurs, on restera sur le bon chemin. Oh yeah, petit mec. Oh yeah. Si tu ne connais pas encore petit mec, oh yeah, petit mec. C'est un petit gars comme un coco sec. Le cours des aventures n'est jamais assez. Et des pépins, il y en aura toujours plein. La pastèque.